national bell, marking the end of the first session of the 27th graduation ceremony here at Grand Palace Hotel in Nzuzu, where His Excellency the State President, Dr. Lazarus Chakwera, was in attendance, being the Chancellor for this university. And let me highlight here that it has been an auspicious occasion, just because umeneu itu mwambo wapa mwamba waji number 27 jituyambile na graduation anthu kukuwa tumbululu wamene tsogolo lino akubitsana ndi ophunzira kale kipelo chipa amaliza kuno ku skulu imeneyi yaukachenjede ya Nzuzu University mene mukubveramo pasipasipo abule asangalala kupa mwambo oti panabwera mtsogolo wa dziko umalemekezeka. Ine ndikumbukira chaka chathachi nthawi imene akanagawa chonchi akati tsiku lanulo ndi limene sikubwera mtsogolo wa dziko madandaula, koma iwowa akuyenera kusangalala kuti mu tsiku la lero abule ndi amene awapatsa ma degrees, ma diplomas, komanso taonatu ena apa akulondera ma PhD. Tinaona hapo tu nduna imeneyi ikulandira ndithu PhD amene watu anduna ona za tourism akulandira ndithu PhD nisoneza kuti ulendo uno tidzipita kwatano. Nde apa ndithu mwambo ukupita ndithu kumalechereche pamenetu anthu nawo amba kutuluka mu holo kuno ku Grand Palace Hotel. Koma mtsogolo wa dziko lino mtsiku la lero anayankhula ndithu motsimikiza kwambiri, anayankhula nkhani zoti ndikukhulupirira kuti achinyamata amenewa, ophunzira amenewa pamene akhale akupita amati ku field ku walodi akhale ndithu akulimbikitsika ndi mawu amene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino. Ndili ndi mtolankhani wathu apa Chimwemwe Milulu. Chimwemwe, ndimangofuna ungoonekerapo zina zimene anayankhula mtsogolo wa dziko lino. Anayankhula nkhani ya attitude, kukhala bwino ndi anthu pa ntchito kapena kuti kulemekezana pa ntchito. Achinyamata amenewa akati apita ku field iko anayankhulapo zotani? Tamangirira Chimwemwe Milulu. Ndathokoza chisomo zoonadi mtsogoleri wa dziko lino poyankhula ku mwambo umenewu wa graduation ya Nzuzu University. Anatsindika kufunika kwa attitude, kukhala bwino ndi anthu. Ndiye ananena kuti ngakhale munthu utakhala wophunzira bwanji, koma ngati sudziwa kukhala bwino ndi anthu umangonyanyala chilichonse ukakhala pa ntchito. Ndipo anthu ena suwalemekeza, makamaka anthu amene ali pa mabwana ako mwina chifukwa iwe waphunzira. Ananena kuti kuteroko ndikuti maphunziro aja amakhala opanda ntchito. Ndiye anawalangiza ndithu anthu amenewa amene apanga graduate kapena akupanga graduate lero kuti ndithu akhale ndi khalidwe labwino, maphunziro awo kuti akhale atanthauzo. Ndiofunika ndithu kuti iwo akhale ndi makhalidwe abwino komanso azikalemekeza mabwana pa ntchito. Ndipo ananena kuti zimenezi zimathandiza kuti maphunziro amene munthu wapeza au kachenjede akhale atanthauzo komanso uthe kupitiriza kuthandiza pa chitukuko cha dziko. Chabwino mwachangu changu Chimwemwe anayakhudzaponso motsindika nkhani yokhudzana ndi IMF kuti Amalawi asadandaule iyayi zonse zili mchimake. Mtsogoleri wa dziko lino ananenanso nkhani imeneyi ndiyofunika kwambiri ku dziko lino chifukwa monga ukudziwa chisomo komanso onse amene akuonera ndi kumvera programu yathu, ifeyo ngati dziko timadaliranso thandizo limene limachokera ku mabungwe ena akunja. So ngati dziko la Malawi takhalanso tikupindula kupyolera mu programu imeneyi ya IMF. Chabwino, ndi anatsindika ndithu kufunika kuti Amalawi tisadandaule, boma likudziwa zimene likuchita pa nkhani. Mtolankhani wathu Chimwemwe Milulu kukwangula zina mwa fundo zimene anayankhula mtsogolo wa dziko lino mu tsiku la lero. Pameneponso bwanji pakhale pamapeto pathu
paulutsa mawu pamenetu ndithu kuno kuli chikondwerero anthu kuvina ifeso timalizire pamenepo. Ndithokoze kwa azanga onse amene tinagwira nawo ntchito kuno ku Grand Palace Hotel. Ndithokozenso kukwacha komanso kuchichiri Broadcasting House kumene ku Blantyre malo mwa azanga onse kuno ku Grand Palace Hotel. Ine dzina langa ndine Chisomo Manda. Mupitirize kuonera zotsatira pompano pa MBC.